Ҫамрӑк сӑрӑ ӑстисене каникула ӑсатнӑ та хӗрӳ ӗҫе пикеннӗ. Шупашкарти Элли Юрьев ячӗллӗ тӑваттӑмӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗнче юсав пырать. Паянхи кун тӗлне мӗн туса ҫитернипе «Единая Россия» партин «Культура малой Родины» регионти проект координаторӗ Елена Нестерова тата проектӑн обществӑлла канашӗн ертӳҫи Наталья Баскакова паллашрӗҫ. Пинте тӑхӑрҫӗр сакӑрвун пиллӗкмӗш ҫулта хута янӑ пӗрре те тӗплӗ юсав курман ҫуртра строительсем ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Паллах, чи йывӑрринчен, киввине аркатнинчен пуҫланӑ. Малтан питӗ япӑх пулнӑ. Халь пусапӑр та, ӗҫ пусса пӑрахатпӑр та, кашни ҫӗнӗ тӑватпӑр. Эпир кунта ҫиччӗн ӗҫлетпӗр. Халь урайсене пӑсатпӑр, стенасене пӑстӑрмӑр, йӗркелесе пыратпӑр. Юхӑннине тӳрлетнӗ, тӗс кайнине сӑрланӑ. Халиччен вак-тӗвек ӗҫсемпе йӗрке тытса тӑнӑ кунта. Кӑҫал вара тахҫанах ӗмӗтленни ҫитнӗ. Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ӳнер шкулне юсама 11 миллион та 370 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫлемелли самай. 40 ҫулалла ҫывхаракан ҫурт пӳлӗмӗсенче электропралукӗ те кивелнӗ, урай маччине те ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Малашне кунта ҫутӑпа перекетлӗн усӑ курмалли лампӑсем лартӗҫ. Сантехника ҫӗнелӗ, сусӑрсене усӑ курма меллӗ туалетсем пулӗҫ. Стенасене сӑрӑпа витнисӗр пуҫне вӗренекенсен шухӑшне тӗпе хурса наци эрешӗсемпе илемлетӗҫ. Кабинетсене кӗленче материалпа пӳлесшӗн. Пушар тата хурал сигнализацийӗн тытӑмӗ те пӗлтерӗшлӗ вырӑнта. Ӗҫ-пуҫ епле пынине тимлекенсем подрядчик аван ӗлкӗрсе пынине палӑртрӗҫ. Апла ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче юсаса ҫитерме палӑртнӑ ҫуртшӑн хальлӗхе пӑшӑрханмаллиех ҫук. Элли Юрьев ячӗллӗ тӑваттӑмӗш искусство шкулӗнче тӑватҫӗре яхӑн пулас художника 11 педагог ӑс парать. Ҫуллахи кану хыҫҫӑн ачасем ҫӗнӗ вӑйпа, хавхаланупа тата илемлӗ те ҫутӑ пӳлӗмсенче пултарулӑхне малалла аталантарӗҫ. Культурӑпа ӳнер объекчӗсем ҫӗнелсех пыраҫҫӗ. Шупашкар хулин хыснинчен клубсемпе искусство шкулӗсене юсама сӑмахран кӑҫал кӑна 40 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.